Faatalofa atu foi i lenei afiafi i le maimoa foi ma le faafofoga mai foi a le mamalu o le tatou atunuu. Ia, masalo o se avanoa matagofie foi lenei e faamatalatala ma toe faamatalatala faamalamalama atili atu ai ia nisi foi o faamama-avega o lea ua saunia foi e le tatou NPF. Ia, e avea ai foi o le vaega lea ia a le NPF, na o se vaega o le aotelega lea sa saunoa i ai le Afioga i le Minisita o Tupe, le Afioga ia Sili Epa Tuioti, i le fono a le Fono Aoao Faitulafono i le taeao ananafi. Ia, o le masalo a se i faamalamalama atoa atu loa ma faamatalatala auiliili, e lima vaega o le fesoasoani lea e faasafua atu i le tatou faalapotopotoga. Ia, atonu e maua se taimi toe auiliili atu ai isi vaega, ae pei o le a taumafai e otooto atu ia vaega ia foi lele taua o fesoasoani ia po o tulaga ia e lima. O le vaega muamua, mo le aufaisaofaga uma lava, mo le aufaisaofaga uma lava o lea e i ai latou nonogatupe foi lea laiti, lea pei o le STL ma le short term. Ia, o lea ua i ai le avanoa e mafai ona toe faaolaina atu ia latou repayments ia sa tuu mai a latou loans mo le masina o Mati, masina atoa lava o Mati. Lona uiga, o se taumafai foi lea ia mafai ona i ai ia po o lava ma totoe le faasoa foi a le atunuu i lenei vaitaimi. Foi lele, le i ai le alagaupu faa-Peretania foi lele, cash is king. O le taimi tonu lava la lea o lea ua tatou feagai ai foi ma le state of emergency, faaauau pea mo se i ausia ia le amataga o Me, ia, aemaise foi le tapunia o alavaa, ia ma atunuu uma lava o le lalolagi, aemaise atunuu tetele ia tatou te faipaaga, e aafia ai foi ma Niu Sila ma Ausetalia. Ia, lea e foliga mai ua tapunia uma foi alavaa ma lockdown uma foi na atunuu. O lona uiga, e tatau ona tatou vaavaai muamua foi tatou ia i totonu lava o le tatou tamaoaiga i auala e mafai ona fesoasoani ia ma maua atu ai tupe a nai o tatou tagata foi lele aua le faasoa i lenei vaitau. Pei o le tulaga la lena, e mafai ona fai refund o lau small loan po o lau short term, ia ma ua faafaigofie foi. Ia, e le o toe manaomia foi le susu mai fua o le faisaofaga i le tatou ofisa po o se lala, o lea ua i ai auala faatekonolosi e mafai ona faatino ai le tulaga lea. A lea i le tatou email, tuatusi email lea ua tuuina atu foi i luga o le Facebook a le Malo o lo o faasalalau atu ai, e faapena foi ma le Facebook a le Faalapotopotoga o le NPF. Ia, lea faapea atu ai, faaaoga mai le email lena o le refund@npf.ws, refund@npf.ws, e send mai ai lau form lea ua uma ona faatumu, la i luga foi o le tatou upega tafailagi a le NPF ia le form lea. Faatumu lau form, aumai sau ID, ia ona send mai lea i le email lena. Ia ona taatia mai lea se i faatino le galuega a le tatou faalapotopotoga, e 24 agai i le 48 itula ia le faatinoga, ona lea e faatino faapea e le o mafai ona faataga le toatele o le tatou atunuu e afifio mai foi lele e fai a latou ona o le tatou sa o lo o faasolo nei. Faaaoga mai la le tatou email. Ae a faapea lava o le tatou aufaisaofaga na e leai ni email, ia o lea foi ua saunia le tatou atigi pusa lea i luma o le fogafale muamua o le tatou ofisa lenei autu, ia po o tatou ofisa foi i Vaitele ma le tatou ofisa i Salelologa i Salafai. O lea ua i ai atigi pusa na foi lele, na ona e susu mai lava i le NPF ma lau envelope lea ua i ai i totonu lau form ma lau ID ma isi uma tulaga faapena, tuu i totonu o le atigi pusa lea, ia e toe susu lea o oe i le tou aiga, ia pe te susu i le tou fale faigaluega, ia aua ne i faia ma mea foi lele e solia ai le tatou Tulafono ua faataatia mai foi e le Malo aua lenei vaitau. Vaega muamua la lena. O le vaega lona lua, ia o le fesoasoani lea mo aemaise lava le aufaipisinisi i totonu o le sector lea e taua faa-Peretania o le hospitality sector. Vaega lea lea e patino ma le turisi po o le au tafafao maimoa mai fafo. Tatou hotels, o tatou rental car, company rental car, o tatou faleaiga ma isi uma vaega na kamupani vaalele. Ia, o lea ua tuu atu ai le avanoa, o lea lava e i ai le lisi a le NPF, ma e faailoa atu i le vaiaso lenei, a latou tusi foi o le a tuuina atu ia latou o lo o faapea ona aafia i le vaega lea. e 6 masina, amata mai ia Ianuari seia aulia ia Iuni 2020, o le a faapafala ai le totogiina mai o saofaga a aufaigaluega. O lona uiga, o le a le i ai se manatu foi lele faapea e ono, e le tau totogiina mai ia nei saofaga, ae tuu se i aulia atu ia le afa lona lua o lenei tausaga, atonu pule alofa le Alii e oo atu i lena taimi, ia ua toe foi tatou i se tulaga ua tatou see ese atu foi le lalolagi mai le mala pagatia foi i le lalolagi i lenei vaitau. Ia o le tulaga lena, o le naunautaiga ia sefe tupe a kamupani nei, aua ne i popole i le totogiina o saofaga a le NPF, ae taumafai e togitogi pea nai aufaigaluega ia ma faafaigaluega pea ia taofiofi tatou tagata faigaluega, ia aua e le o lenei foi tulaga o lea e i ai le lalolagi i lenei vaitaimi, ou te talitonu e le o se tulaga tumau. O lea foi ua amata ona maua mai le tala fiafia mai fafo, ia pei foi o o i Wuhan i Saina, ia lea ua toe tatala Wuhan, ia a o i ina lea na amata mai ai le tatou ia le faamai lea. O lona uiga afai o lea na fua na amata i le aso 30 ea po o le aso 31 o Tesema i Wuhan, ia lea ua oo mai i le aso 8 lenei o Aperila, o lona uiga pe a ma se 3 agai i le 4 masina a ia isi uma atunuu ia e aafia. O lona uiga la e oo atu se mea o Iuni, Iulai, ia ua toe foi le lalolagi i se tulaga foi lele fiafia ma toe foi i se tulaga pei ona masani ai. Ia ae mo le taimi nei, o lo o mataitu pea e le Faalapotopotoga ma aemaise foi le Komiti Faatonu, ia ae faapea foi le Malo ma le Kapeneta ia fuafuaga e taumafai pea foi lele e fesoasoani i le tatou atunuu. O le tulaga lona lua la lena, lea sa taua ai le au kamupani ia lea i totonu o le hospitality sector. Lona tolu, ia o si vaega uma lea e rent i tatou fale, pisinisi tumaoti o lo o rent i fale lenei ofisa autu, faapena foi tatou Plaza, o le Ace, ia o le ofisa lea i Vaitele, o le fale gaosi foi lele sa taua o le Yazaki, vaega lena, ia e maua uma e latou le faamanuiaga lea e faamagalo a latou rent mo le 2 masina, e le totogia se rent. Ia, e fai ma faamama avega, ia aua le popole i le rent, ia ae faafaigaluega pea tatou tagata. Ia, o le fesoasoani lena numera numera 3. O le vaega lona 4, ia, e i ai lava la nai kamupani foi lele ua le gafatia ona o le faafitauli o le tamaoaiga o le lalolagi lea ua i ai nei, ia ua faamalolo le aufaigaluega. Ia o le manatu la o le Faalapotopotoga, ia e tatau ona i ai se fesoasoani faapitoa lava mo se vaega lea ua leai ni a latou galuega ona o aafiaga o le Koviti-19. O lona uiga o se vaega la lea, lea ua mafai ona tuu mai a latou talosaga. E i ai foi le form la i luga o le tatou upega tafailagi, e send mai i le tatou email lea, lea o le tau o le withdraw@npf.ws. Send mai i ina ia lau email pe a faapea e te fia malamalama atili i se isi vaega o le vaega lea. Ae o lo o i ai tatou form e faatumu tuuina mai uma faamaumauga na, ona aumai lea e iloilo taitasi uma le vaega lea foi lele, ae a faamanuiaina lona uiga, e soloiesea atoa latou aitalafu laiti po o nonogatupe laiti, ia ona mafai lea ona faamatuu atu le 20% o le saofaga mama e totoe ai. Aisea? Ia, tatau lava ia maua sina, maua se tupe po o se seleni e mafai ona faatino ai nisi tulaga, ia ma taumafai atu ai lenei vaitau, a o saili nisi galuega fou, ia pe toe faaolaina mai foi galuega o lea ua faamalolo mai ai ona o aafiaga o le Koviti-19. E na o le vaega lava la lea lea foi, lea ua faamalolo i galuega ona o le Koviti-19 e apply ai ia le tatou faamama-avega lena. E le aofia ai latou na faamalolo mai tua atu o le taimi lenei ae le i oo mai le faamai. Sao lelei. A foi o lea e taumafai, ua ala ai ona fai lenei faamama-avega atoa lava ona o aafiaga o le Koviti-19. Faapena foi la le e le teitei fai foi le le Tala Faaopoopo o le Tupe lona lua lea na saunoa i ai le Minisita, $66.3 miliona. Ua fai lena tulaga po ua ae le tofa i le Malo e faatino le tulaga lea ona o le aafiaga o le Koviti-19. O lona uiga, tua atu la le Koviti-19, ia e le o maua i le taimi lenei ia si vaega lena, ae atonu e i ai foi se taimi e maua atu ai ma latou, ae le pei o lea e muamua le fesoasoani i se vaega lea ua aafia, leaga e tele le aafiaga o le tatou tamaoaiga. Ia silafia foi o le tatou tamaoaiga lea ua i ai nei, e tele le faamoemoega ma le faalagolago i le turisi po o tagata maimoa mai fafo. Ia lea ua matua leai lava se turisi o toe sau i le taimi nei, e le o toe i ai foi se faamoemoe i se turisi i lenei tausaga, ia ona e le gata ua tapuni ala vaalele, ia aemaise foi ua tapunia foi uma ala vaalele a isi atunuu. E le o i ai foi se turisi o toe fia tafao i lenei vaitaimi, o la e ua nonofo uma i latou maota ma o latou laoa i atunuu ia i Niu Sila, Ausetalia, Amerika, o la ua lockdown uma lava. O lona uiga o le silasila a le NPF faapena foi le Malo, silasila e le gata i tupe e maua mai tatou paaga mai fafo, o tupe ia e lafo mai e tatou aiga mai fafo, ia aemaise lava tupe e faagaioi lava e tatou ia le tatou tamaoaiga, a o talia le taimi e tafe ese atu ai lenei mala, ia ma toe foi le tamaoaiga o le lalolagi i se tulaga masani e pei ona sa i ai, ae le i amata le, ae le i vevesi i le Koviti-19. Ia ma le vaega mulimuli, ia o le vaega la lea faapitoa lava mo si mo tatou matua ia matutua po o le aufaipenisione, o lea e resitala i le tatou penisione a tagata matutua, lea foi e vaavaai i lalo o le NPF. Lea ua i ai le tofa foi, tofa ae foi i le Malo o le a faamatuu mai le seleni e mafai ona fai ai le le penisione faapitoa, e $300 mo le masina lenei. O lea e i ai le faamoemoe e totogiina atu i le aufaipenisiona ae le i oo i le aso 30 o Aperila. E i ai foi la tulaga e tatau ona malamalama lelei ai le tatou atunuu. O le tulaga lea, e patino lava i le aufaipenisiona po o le aumatutua o lea na resitalaina e oo mai i le aso 31 o Mati. A o na lea na fua i ai le fuainumera lea sa i ai i le tatou lisi lea na i ai lea na totogi ai nei le penisiona o Mati. O le lisi la lena lea na ave i o i le Matagaluega o Tupe, fua mai ai le tupe aumai. Lona uiga, afai o oe o se matua foi lele lea faatoa resitala nei i le aso muamua o Aperila ma luma mai, ia, o le a maua pea au faamanuiaga foi lea 145 i lea masina ma lea masina e fealuai fua i le tatou kamupani vaa pe a toe oo i le taimi e tatala ai faigamalaga i Salafai, ia ma tatou talavai, tulaga faapena. A o le tulaga lea i le 300 faapitoa lea, o le a totogiina mo tatou tagata matutua uma lava o lea sa resitala ma o lea e i totonu o le atunuu i le taimi lenei, ia o lea sa resitala e oo mai lava i le aso 31 o Mati 2020. O lena foi la, e i ai foi la fesili ua tulai mai, lea foi ua ou vaai atu anapo i le Facebook ma isi tulaga faapena, ia ua tau fesili nisi po o le mea o le a 300 atu ai lava foi lele i masina uma. Ia, silafia, o le matua tele o le tupe faaalu i le 300 lea, e 10,700 ia le aufaisaofaga lea sa i ai ia Mati, lona uiga, a fua la pe fia le tupe e alu i ai, ia, e 3.21 miliona, na o le $300 lea, 3.21 miliona, e faaopoopo i luga o le 19 ma ona tupu miliona, o lea e faaaluina e le Malo i lea tausaga ma lea tausaga i le i le i faamama-avega ia mo tatou matua ia i le penisione. Ia pei o se otootoga lena o le tatou tulaga uma ia. Ae ou te iloa, ou te mautinoa e i ai foi isi fesili tai pei a faapefea la ia, lea e faapea mai le isi vaega, faapefea la le aufaisaofaga, a, ia aua o lea e pei e vaega ia fai loan tulaga faapena. Ia o le o le o le o le pei ona saunoa foi le Afioga i le Minisita ananafi, o le fesoasoani amata, a, lea na lea lea e faatino nei, o le o le o le o le Tala o le Tupe Faaopoopo lea lea e patino i le masina Aperila agai ia Iuni. Faapena foi la le NPF, o fesoasoani ia lea e taumafai ia saofia si vaega lea ua matua aafia i le taimi lenei. Ia, a o lea foi e aafia uma ai ma le aufaisaofaga, aua o le toatele o le aufaisaofaga e fai a latou nonogatupe laiti. E i ai la le avanoa e omai e faaaoga le vaega muamua lea na fai atu ai, e refund a latou repayments mo le masina o Mati. Ia, e i ai le isi fesili faapea mai a faapefea la le vaega lea e 20%? Pe na o le vaega, ia lea ua uma ona e fesili mai ai. Ia, e toe, o le tuualalo i le tatou atunuu lea e apply mai i le tulaga lea, na o le vaega lea ua faamalo aua e aumai ia faamaumauga. O lea foi e i ai faamaumauga ia i matou i taimi sa e faigaluega ma e le faigaluega ai. E aumai foi tusi faamaonia mai o i i le kamupani o lo o faigaluega ai po o le a tonu le tulaga sa ala ai ona faamalolo ai ma fai isi suesuega a le faalapotopotoga, o i lea ona faatino ai lea o le tulaga lena. O lona uiga lau Afioga e aofia ai ma i latou faamalolo le tumau mo sina taimi. Ia. I faamanuiaga lea. O lea ua oo mai tusi faapena i le taimi lenei, o lea amata i le vaega lea ua faamalolo tumau. Ona ua leai lava se isi faamoemoe lava, lea amata i le vaega lena. O si vaega lea faapea ua tuuitiitia itula faigaluega, po ua faamalolo foi le tumau se i. Ia o le vaega lena lea foi ua oo mai la talosaga, ia aumai lava e fai ai le fua tatau. Foi lele ona o lo o ave le faamuamua i se vaega lea ua matua leai lava ni latou galuega, ia ona faasolosolo atu ai laia. A o lo o fesili mai foi la le isi vaega i le i le tulaga lea i le tatou kivi lea e masani ona fai ia Iulai. Ia, o le mea, o le tasi lena tulaga o lea e fai ai le tatou fesoasoani ia, ae fai i se tulaga e paleni lelei foi lele, ia aua ne i saga tatou, te i ua tatou maoluma, ma matuai alu uma i le taimi lenei le fesoasoani, ia a o lea e leai ma se faamai ua oo mai i le tatou atunuu. E moni o lea e fai le tatou lockdown, o lea tatou te usitaia uma le sa o le Malo o lo o Ia ae o lea na maua lava le fiafia foi o le loto ma le agaga o lea na aumai ai le lipoti ananafi a le Matagaluega o Soifua Maloloina, ia e leai ma se isi ua faapea ua maua i totonu o le tatou atunuu, e le i maua lava se isi i le coronavirus. O lona uiga, o la e silasila alofa mai pea le Alii, ma o le talitonuga e tatala atu lava le tatou sa lenei, o la e tumau ai faapena. E moni lava e leai se isi e manao e tupu na mea, e le manao se isi, e leai foi se isi faapea o manao e tupu mai se tulaga faapena e oo mai le faamai lenei. Leai se isi o manao i lena tulaga. Ae tatau ona plan ma fuafua tatau ai pea. Aua a oo la i le taimi e te i ua oo mai se isi tulaga faapena, ia ou te iloa ma mautinoa e manaomia se isi fesoasoani foi. Ia o le mea la lena o lea e faapaleni ma fuafua lelei ia tatou tupe faaalu, ia alu atu le faamanuiaga i lenei taimi, ia a o la foi e avanoa se isi faamanuiaga foi lele mo se isi taimi e manaomia, aemaise lava, ia e le o toe mamao le aso 1 o Iulai, o le aso Lulu lena, lea ou te vaai atu o le aso Lulu le aso 1 o Iulai e pau ai le amataga o le tausaga faaletupe fou, ia a o le taimi foi lena lea e fai ai le tatou kivi masani foi lea, o lo o i ai le faamoemoe a le NPF e a foi e fai lava sina feoloolo o sina sauniga aua lena taimi. Ia ma le, atonu a oo atu i le taimi lena, e fetaui lelei ma le tatala, ua tatala uma le lalolagi ma toe foi le lalolagi i se tulaga masani, ia ae alu atu loa ma le kivi lea, ia ua matuai fetaui lelei. Ae mo ua vaai atu foi i luga o tatou i luga foi o le Facebook ma tulaga faapena, toatele lava le au lagolagosua, toatele foi le au fiafia ma le talia, talia lelei o le tatou faamanuiaga. E le gata o le faamanuiaga lenei a le NPF, ia a o le package atoa sa faapea ona tuuina mai e le Malo. Ia ae feoloolo foi isi au faitio, ia ae sui ia, ia e faiga lena, po o le a lava le mea e taumafai, e i ai lava le au faitio. Ia a o lea e a foi ua tuufaatasia ia tulaga na e mafai ona maua ai le fesoasoani. O lea foi e maua le avanoa, o la e i luga o le tatou Facebook a le Malo ia le auiliiliga atu o le fesoasoani a le NPF, ia o luga foi o le Facebook a le NPF, la foi e alu atu ai foi. Ia o lea foi ua tele foi faatalatalanoaga i lenei aso i luga o le TV ma le leitio, ia e faafofoga mai ai pea pe a i ai se isi fesili e patino i le tatou i tatou vaega ia eseese o le tatou fesoasoani.